El mar respira con un ritmo antiguo, inmenso, paciente, una marea que jamás ha olvidado. Bajo la piel fría del Atlántico, descansan fragmentos de mármol como oraciones rotas, y de ellos surge el débil resplandor de una ciudad que alguna vez estuvo viva. En tiempos modernos, buzos han encontrado rastros de algo vasto cerca de las Azores y Santorini, cimientos concéntricos, pilares de mármol, fragmentos de oricalco fundidos en vidrio volcánico. Incluso la ciencia habla en voz baja aquí, porque el océano guarda sus secretos con devoción. En la memoria de las profundidades, Atlántida aún existe, no como mito, sino como eco. Platón la escribió en Taimeo y Critias, describiendo una civilización que se alzaba más allá de las columnas de Hércules, en un mundo donde los dioses caminaban junto a los hombres. Los atlantes eran hijos de Poseidón, arquitectos de una armonía imposible, con templos de piedra blanca y bronce, jardines de frutos que ningún siglo volvió a conocer. Dominaron la geometría antes de aprender a escribir, y construyeron canales tan vastos que las mareas les obedecían. Pero con la perfección llegó el reflejo, y en el reflejo, la soberbia. Los dioses se retiraron, lentamente, como la marea antes de la tormenta. La noche desciende. Nubes se reúnen en silencio. En el gran templo, las antorchas arden azuladas, su luz doblándose sobre el aire tembloroso. Los sacerdotes observan el cielo, las constelaciones han cambiado de lugar, las Pléyades se dispersan, la luna parece hundirse. ¿Han visto esos signos antes, grabados en tablillas de obsidiana halladas bajo los santuarios, advertencias de un desequilibrio entre lo sagrado y lo humano? En los canales, el agua brilla con un resplandor extraño, como si la propia ciudad respirara luz. Cuando llega el primer temblor, apenas se siente. Luego, las piedras comienzan a vibrar, como si el corazón de la tierra despertara. Los sacerdotes continúan cantando, no piden salvación, sino recuerdo. Recitan el himno antiguo a Poseidón, todo vuelve al agua, y del agua renace. El horizonte se curva. El mar se retira. Luego regresa, convertido en muro de cristal líquido. En un instante, la ciudad brilla más que nunca, la luz refleja los templos, las lágrimas, los dioses que miran desde su velo. No intervienen, solo observan. Quizás lloran lo más humano que había en Atlántida, el deseo de perfección. Hoy, bajo el Atlántico, los mapas de sonar muestran anillos concéntricos. Entre el coral, fragmentos de inscripciones que nadie puede leer. Algunos buzos dicen que sienten una presencia, no de amenaza, sino de memoria. El mar vuelve a calmarse. La luna se extiende sobre las aguas como un sudario. Quizás Atlántida nunca quiso ser encontrada. Quizás fue una advertencia escrita en piedra y sueño, que incluso las civilizaciones más luminosas deben dormir. Bajo la sal y el silencio, los dioses aún observan, y sus ojos son de agua. La vela titila contra las paredes húmedas de una cámara olvidada. El polvo flota en el aire como ceniza suspendida. Sobre una mesa de piedra caliza descansa un pergamino antiguo, el mapa. Sus bordes se curvan hacia adentro, como si intentara ocultar el mundo que alguna vez mostró. La tinta se ha vuelto del color del crepúsculo, pero aún quedan símbolos, trazados con una precisión que ni los siglos pudieron borrar. Fue hallado en 1899, entre las ruinas de un puesto cartaginés cerca del Cabo Bon, en Túnez. Los exploradores creyeron que era una carta de navegación, una guía comercial de rutas perdidas. Pero cuando la luz rozó su superficie, aparecieron dibujos ocultos, espirales, constelaciones, un portal oceánico en forma de ojo. Bajo ellos, una geometría demasiado deliberada para ser casual. Algunos dijeron que se parecía al mapa de Piri Reis de 1513, aquel que mostraba la costa de la Antártida siglos antes de su descubrimiento. Otros afirmaron que era más antiguo aún, un recuerdo heredado de navegantes que vieron más allá del horizonte. Quizá esa fue la lección, incluso la luz más pura necesita descansar. Con el amanecer, la selva se enciende. El sol toca la fachada, pero dentro reina la oscuridad perfecta. El templo no es ruina, es corazón que aún late bajo las hojas. Y quien escucha su silencio entiende que el sol, a veces,
también sueña. La niebla se reúne sobre el Tíber antes del alba, un velo de plata que flota bajo entre arcos y piedras. La ciudad respira debajo, ladrillo, mármol, agua, un pecho antiguo que sube y baja en sueño. Las lámparas del muelle atenúan sus halos, como si se avergonzaran de competir con la luz pálida del río. Unas pisadas se vuelven suaves en el travertino húmedo. En algún lugar, una campana cuenta una hora que aún no nace. La llaman la ciudad eterna, y el nombre se queda pegado como incienso. Pero aquí la eternidad no es trueno, es paciencia. Capas sobre capas, dobladas como ropas salvadas de la lluvia, ladrillo republicano bajo mármol imperial, iglesias sobre templos, himnos sobre oraciones. Caminar es pasar una página que también es una puerta. El velo es más denso junto al foro cuando el sol es apenas rumor. Columnas como costillas de una criatura sin nombre. Más allá, el arco de Septimio Severo lleva la escarcha como una corona delgada. Entre la bruma, una escalera desciende junto a San Clemente, 3 iglesias en una, el tiempo apilado. Abajo el aire se enfría y sabe a piedra. Lámparas muestran otra Roma, una casa antigua, el murmullo del agua en canales, un santuario de Mitra donde el dios domina al toro para siempre en la luz de una llama que ya no arde. La ciudad enseña su arquitectura interior, cuevas de sentido bajo avenidas de memoria. La llave gira con una oración metálica. El relieve de la tauroctonía, Mitra con gorro estrellado, surge en pared de colores gastados. 7 hornacinas para 7 grados, signos del zodiaco arriba. El techo es bajo para recordar humildad. Aquí es posible creer que la luz es invitada y la oscuridad la dueña de la mesa. Arriba, el día templa la piedra. En el campo Marcio, un obelisco egipcio queda como un rayo de sol petrificado. Augusto convirtió uno en gnomon, la sombra caminaba al mediodía. Las piedras registran el cielo con fidelidad a su manera. En el Aventino, un ojo de cerradura encuadra una cúpula lejana, umbral, jardín, horizonte, un salmo enmarcado. Roma sabe dónde colocar un silencio. No lejos, bajo la Porta Maggiore, otra basílica subterránea duerme. Un corredor en tufa pálida y estucos finísimos, barcas, guirnaldas, de una cofradía que buscaba salvación en la gramática de los números. Por encima pasan trenes como un mar distante, las figuras no despiertan. No lo necesitan. La eternidad no apremia. A mediodía, el Aqua Virgo trae su agua antigua hasta la Trevi. Monedas caen como pequeñas plegarias. La fábrica se rehizo muchas veces, pero el hilo persiste, una vena por donde la ciudad recuerda respirar. El velo se vuelve transparente y deja ver el río anterior, la primera arcada, la sé que no se avergonzó. Esta noche, a la luz temblorosa de una vela, seguimos las mismas líneas. Cada trazo parece vivo, palpitando como si recordara la mano que lo dibujó. El pergamino huele a cedro y sal, a travesías selladas por el aliento del mar. Su escritura no es fenicia ni griega. Algunas letras evocan signos ibéricos, otras, runas antiguas como plegarias. En otra colina, el Quirinal guarda el recuerdo de un serapeo. Quedan fragmentos, el collar óseo de un coloso deshecho. La ciudad luce sus ausencias como joyas, engastes para piedras que ya no están. Las fuentes se hablan a sí mismas. Las palomas trazan cartas ilegibles en el aire. Al caer la tarde, el velo vuelve a las calles. El Tíber hace espejo de lámparas. Tras el Ponte Sisto, los callejones obedecen una geometría antigua, hecha de proporciones, altura de puerta, cornisa, empedrado, respiro. En una piazza pequeña, un gato duerme sobre el pedestal de un dios. La inscripción musita en letras gastadas. La boca ya no la lee, los huesos sí. Debajo, la cloaca máxima sigue su oficio, un canal antiguo que lleva lo invisible con devoción. Entrar en la ciudad es caminar la superficie y el agua oculta a la vez, disciplina de flujo bajo libertad de luz. Roma lo enseña sin decirlo, toda claridad la sostiene una paciencia, y cada monumento se alza porque algo debajo se arrodilla. La noche se hace honda. El velo se ilumina. En el Palatino,
El viento peina la hierba donde emperadores midieron su sombra. Una ventana arde en una celda. En una capilla, unas voces ensayan vísperas, el canto cose la piedra. No busca final, busca descanso. Los arqueólogos seguirán nombrando estratos, publicarán secciones, corregirán siglos. Es bueno. Es necesario. Pero el velo no se abre solo a los instrumentos. Se abre cuando uno olvida por qué vino y se queda de pie al calor leve de un muro, escuchando cómo se enfría la piedra. Cerca de medianoche, la niebla vuelve. Los puentes son ideas. Las estatuas, perfiles de pensamiento. Te asomas y el río negro sostiene las estrellas con más ternura que el cielo. El velo no se levanta, se adelgaza en bondad. La ciudad eterna no es un mapa de monumentos, sino un ritmo, ir y venir, mármol y musgo, canto y paso, vela y corriente, inscripción y borrado. Quizá aparece solo a quien se ha perdido, porque perderse es el primer mapa honesto. Quizá nunca estuvo hecha para encontrarse, solo para entrar en ella como en el sueño. Nada concluye al irte. El río continúa bajo los puentes, los desagües bajo las calles, los cantos bajo el tráfico. El velo vuelve a su sitio, entre aliento y palabra, entre paso y piedra. Algunas voces solo resuenan cuando estamos listos para oírlas. Y Roma, por eterna, no insiste. En lo alto del altiplano de Atacama, donde el viento habla el idioma del vidrio y la arena, se alza un círculo de piedras que parecen mirar al cielo. Ninguna inscripción las nombra. Ningún camino lleva hasta ellas. Pero cuando cae la noche y el aire se vuelve tan delgado que suena como cristal, las estrellas parecen inclinarse sobre las ruinas, una congregación de fuego. Los lugareños lo llaman Templo de las Estrellas Silentes. Los arqueólogos lo describen como restos megalíticos sin clasificación, a 4.200 metros de altitud. No hay carbones, ni tumbas, ni herramientas. Solo geometría perfecta, 12 piedras formando una espiral orientada al sur, alineadas con la constelación de la Cruz del Sur. Se dice que durante el solsticio un solo rayo de luz estelar toca la piedra central y se divide en dos, como un suspiro gemelo. Los científicos hablan de refracción, de vetas de cuarzo. Pero los pastores de la Puna dicen otra cosa, que la piedra bebe la luz y la devuelve en sueños. Quizás el dueño fue un sacerdote cartógrafo, alguien que veía en la tierra un cuerpo divino y en cada costa una costilla del cielo. El viento canta entre las ruinas. La llama tiembla. Seguimos las líneas hasta un grupo de círculos en el borde, 3 anillos que rodean un punto. ¿Un puerto? ¿O el símbolo de Atlántida repitiéndose en la memoria del mundo? En los años 60, la astrónoma Lucía Ferrer acampó aquí 6 meses para estudiar el sitio. En sus notas escribió: «Siento que las estrellas me miden». Su última frase fue: «El silencio aquí no es ausencia. Es enseñanza. Esa enseñanza aún vibra». El viento se repliega, el cielo se abre. Las nubes de Magallanes flotan como humo, la Vía Láctea se curva con exactitud de eternidad. En la tierra, las piedras conservan el calor del día. Sus sombras dibujan una espiral oscura que refleja el cielo. Estar en su centro es sentirse suspendido entre el pulso de la tierra y la mirada del cosmos. Se han hallado fragmentos de huesos de llama, pigmentos de cobre, copas de obsidiana. Las dataciones apuntan al 800 a.C., época de los antiguos observadores andinos. Antes de los incas, ya los sacerdotes del silencio trazaban el cielo con la respiración. La Cruz del Sur, Mayu, era el río del cielo. Su aparición marcaba siembra y profecía, su ausencia, duelo y lluvia. Quizá este templo no fue hecho para mirar las estrellas, sino para que las estrellas recordaran mirar. A medianoche, la escarcha brilla sobre el basalto como polvo de vidrio. No hay sonido, solo el leve crujido del frío. La respiración del visitante se vuelve visible, un hilo que asciende a la bóveda. Desde esta altura el universo parece cercano. Satélites pasan como pensamientos. Entonces el alma entiende lo que los antiguos sabían, que el silencio es el cuerpo de la distancia. Al este, los volcanes Licancaur y la Escarlaten débiles,
antiguos observatorios sagrados. En sus cráteres se hallaron ofrendas de oro, colocadas para despertar a las estrellas. Aquí, el límite entre montaña y templo nunca existió. Una estrella fugaz cruza y se apaga. Las demás permanecen inmóviles. Cerca del borde del altiplano aún yace la vieja tienda de Ferrer, endurecida por el salitre. En su cuaderno, la última frase dice: las estrellas no arden, recuerdan. Cuando se inclina el pergamino, aparecen trazos que coinciden con el relieve submarino actual. Algunos investigadores, Kircher, Abgott, pensaron que los antiguos conocían la forma del planeta antes que nosotros. Tal vez la mano que dibujó esto haya visto tierras ahora sumergidas. Tal vez eso significan estas piedras: diálogo, no culto. Escucha, no ascenso. El cielo no habla más fuerte que la tierra, solo repite su aliento en luz. Cuando el amanecer llega, las piedras vuelven grises, comunes. Pero el silencio persiste, suspendido como una promesa. Y quienes han estado allí juran lo mismo: que nunca volvieron a oír el silencio igual. En el patio de un conservatorio abandonado cerca de Praga, la hierba crece en círculos, como si recordara dónde se alzaban las orquestas. El rocío brilla sobre cuerdas oxidadas y bocas talladas de flautas. El viento que pasa por las ventanas rotas aprendió a tocar lo que las manos olvidaron. ¿Lo llaman el jardín de los instrumentos olvidados? Nadie lo cuida. La verja permanece entreabierta, las enredaderas devoran las iniciales de hierro forjado de un compositor desaparecido, A.V. Su nombre sobrevive solo en programas amarillentos de 1897, Anton Valtieri, violinista que soñó con una orquesta hecha de viento. Dentro, la música persiste como temperatura, no como sonido. El gran salón aún huele a resina y a cera. Las sillas siguen donde fueron dejadas. Contra una pared, los violonchelos se apoyan como monjes dormidos. El polvo cubre su barniz con tono de miel vieja. De noche, dicen los vecinos, el jardín vibra. No canta, respira. Algunos afirman oír notas sueltas cruzando el Vltava, un re, un sol que suspira. Los científicos midieron microcorrientes de aire en las cavidades de los instrumentos, hablaron de resonancia termoacústica. Los habitantes prefieren otra palabra: memoria. Quedan registros: el incendio de 1903 que destruyó el teatro de Valtieri, su intento posterior de crear una orquesta al aire libre que tocara con el viento, cañas ocultas, campanas de cobre, árboles con cuerdas. Desapareció antes de terminarla. La tierra quedó abandonada. Los instrumentos siguieron allí y la naturaleza empezó su ensayo. Ahora, las raíces atraviesan tubos de órgano. La lluvia forma tambores de hielo en los timbales. Un arpa sin cuerdas guarda telarañas que vibran al soplo. No es música, es conciencia. Hay algo profundamente humano en ese pensamiento, la nostalgia por lo que el mar se llevó. Cada línea es más que geografía, es oración. El mapa no guía hacia afuera, sino hacia adentro. Cuanto más lo seguimos, más sentimos que describe el territorio del alma, un descenso desde la certeza hacia la penumbra luminosa. En 2014, arqueólogos hallaron fragmentos de bronce con números de serie vieneses. Una boquilla de trompeta conservaba huellas en la oxidación, como si el metal recordara el tacto. Catalogaron todo, notando que las piezas miran al este, esperando un director que nunca llegó. Al amanecer, la luz cruza el patio como una batuta dorada. Cada sombra mide el silencio. Los pájaros se posan sobre los violines y se van. En una esquina queda un busto de mármol. La lluvia borró los ojos, el musgo los reemplazó. Pero la boca conserva una sonrisa leve, paciente, sabedora de que los ecos siempre regresan. Quien escucha con tiempo distingue patrones, una escala que asciende, una pausa, una caída. Tal vez el viento recuerda. Tal vez cada silencio es una partitura invisible. A veces los viajeros dejan resina o partituras en la entrada. Las hojas se mueven solas cuando el viento las toca. Las notas no se leen, pero el gesto basta. Al anochecer,
la última luz acaricia un violín abierto. Dentro, un avispero dorado late como corazón. La madera aún huele a música. Cuando sopla el viento, vibra. Lo suficiente para entender que nada se pierde, todo se transforma en eco. Y mientras la noche crece, el jardín reanuda su composición callada, hierba por cuerdas, lluvia por percusión, cielo por coro. El mundo se dirige solo. En un taller estrecho sobre una calle inundada, un hombre guarda el tiempo como otros guardan la fe. Afuera, la ciudad se disuelve, bordes de niebla, cimientos que respiran. Dentro, el aire está quieto. El polvo cae como nieve lenta. Y solo suena el corazón medio de los engranajes. El último relojero de Venecia está casi ciego, pero sus manos recuerdan lo que los ojos olvidaron. Muelles, ruedas, péndulos, sílabas del idioma de la duración. Sobre la mesa descansan relojes desarmados, fósiles de tardes pasadas, segundos que alguna vez pertenecieron a amantes, mercaderes, gondoleros, oraciones. Trabaja por sonido. El metal le habla, cuando está cansado, cuando afina. Él responde con un tarareo sin melodía, equilibrio puro. Quizás nunca quiso conducir a un lugar. Quizás fue una meditación. La tinta se mezcló con hematita, el mineral de la sangre, y resina de cedro, el árbol sagrado de los templos. Quien lo hizo, creía en lo sagrado. Afuera respiran los canales. Las campanas de San Giorgio cruzan la laguna. Desde lejos, un barquero llama a un nombre que la niebla no devuelve. El relojero escucha. Cada sonido llega como visitante de otro siglo. Piensa que la ciudad también es un mecanismo, agua y piedra en discusión eterna. En el estante hay un reloj sin terminar. Su esfera, de nácar, las horas, pequeñas teselas de vidrio, conchas y un trozo de espejo de una máscara veneciana. En el borde, grabada solo para la luz de una vela, tempus dormit in aqua. El tiempo duerme en el agua. No lo hizo para nadie, tal vez para la ciudad misma. Debe sonar una sola vez, cuando Venecia se hunda del todo. Su diseño recuerda los relojes astronómicos de Padua y Praga, pero aquí las estrellas bajan en lugar de subir. Un reloj para cielos que se ahogan, solía decir. Planos manchados de sal, un sextante de Murano, apuntes de Galileo. Aprendió que invención y fe comparten la misma mano. Al anochecer, el taller se convierte en farol. Los canales son espejos. Las góndolas pasan como comas negras entre frases de luz. La ciudad habla en ondas. Da cuerda a un reloj viejo cuyas manecillas ya no se encuentran. El engranaje cede. Un clic tenue resuena, el tiempo perdonándose. Recuerda su infancia, la plaza San Marcos, las estatuas golpeando la campana. Preguntó a su padre por qué lo hacían. Para que Venecia sepa que sigue viva, respondió. Ahora, solo él escucha ese sonido. La vela muere lentamente. El mapa se oscurece. Pero en la mente, el viaje continúa, hacia la sombra, donde el conocimiento se disuelve en silencio. Tal vez eso es lo que todos los mapas buscan, no mostrar el camino, sino el punto donde debemos desaparecer. A medianoche abre la ventana. El agua ha subido otra vez. La ciudad brilla bajo su piel líquida, cada lámpara duplicada, el reflejo y la llama velando juntas. Coloca las manos sobre el reloj inacabado. Los mecanismos laten como pulmones dormidos. Ajusta un engranaje, respira. La vela tiembla. Cuando se detiene, el silencio pesa. Cierra los ojos, y el tic-tac continúa dentro de él. Entiende, los relojes no guardan el tiempo, le recuerdan seguir. Fuera, las campanas de San Marcos vuelan sobre la laguna. El taller se llena de su eco, bronce, agua y aire. Sonríe. El reloj nunca se completará. No es necesario. Venecia misma lo dará cuerda, una marea a la vez. Y cuando la ciudad se hunda, el tiempo la seguirá suavemente, latiendo no en pérdida, sino en sueño. Llega un momento, cuando todos los relojes se han detenido, en que el sonido empieza a olvidar su deber.
El aire se ablanda. El mundo se inclina hacia adentro. Y lo que queda no es silencio vacío, sino un silencio vivo, que respira. Y en la quietud final, comprendemos, algunos caminos se trazan solo para que podamos perdernos. Bajo el tiempo, este silencio siempre ha esperado. Es más antiguo que la historia, más antiguo que la memoria, más antiguo que las estrellas. No mide, recuerda. Cada segundo que pasó sigue ahí, como polen suspendido en ámbar. La risa de las ciudades perdidas, los cantos de los monjes, el aliento de quienes trazaron mapas sobre polvo, todo flota dentro de esa quietud eterna. Si uno escucha lo suficiente, el silencio empieza a cantar. No en notas, sino en pulsos. Los monjes que escribían a la luz de la luna lo oyeron entre los trazos. Los astrónomos de los Andes lo sintieron en la piedra que temblaba. Los santos borrados lo respiraron sobre el pergamino. El relojero de Venecia lo guardó en el hueco entre tic y tac. Lo llamamos eternidad, pero es algo más suave, la paciencia de la materia recordando su nacimiento. Incluso las estrellas, cuyos rayos viajan milenios, llevan este silencio dentro. Cada luz es un mensaje demorado por misericordia. El universo habla despacio porque sabe que el oyente es pequeño. Si pudieras caminar bajo el tiempo, no encontrarías maquinaria ni fuego, solo esta quietud luminosa que atraviesa todas las cosas. Los océanos la esconden bajo sus mareas, los desiertos bajo su calor, las ruinas detrás de sus muros. Es el eco de todos los comienzos. La pausa entre creación y memoria. La respiración que Dios olvidó cerrar. Y sin embargo, dentro de esa pausa, todo sigue, germinan semillas, los ríos aprenden sus curvas, las manos se encuentran en la oscuridad. El silencio bajo el tiempo no exige fe. Ofrece descanso. Convierte cada final en una puerta. Enseña que nada desaparece, solo baja la voz. Esta noche, si escuchas con atención, más allá del ritmo de tu respiración, más allá del ruido del mundo, tal vez lo oigas también. Ese pulso hondo bajo todas las cosas, diciendo sin palabras. El desierto no olvida. Has llegado lo bastante lejos. Quédate quieto. Las estrellas recordarán por ti. Y entonces, en calma, el silencio te envuelve. Aunque el viento borre cada huella, guarda la memoria en su corazón de piedra. Más allá de las dunas del Sáhara Occidental, bajo capas de silencio y sol, algo respira. Al amanecer, la luz se derrama como oro líquido. Un grupo de arqueólogos, medio dormidos, contempla un montículo bajo. Sus instrumentos zumban con suavidad. La doctora Samira El-Basir aparta la arena con delicadeza. Debajo, una línea se revela, recta, humana, intencional. Durante siglos los viajeros hablaron de una ciudad enterrada, Zersura, la ciudad blanca. Heródoto la insinuó más allá de Egipto. En 1932, Laszlo Almasi la buscó guiado por beduinos que hablaban de puertas tragadas por el tiempo. Esta noche, mientras el aire se enfría y las estrellas ascienden, descendemos con ellos. La primera cámara se abre como un suspiro. Las paredes, lisas como hueso, conservan pinturas que aún respiran, figuras que ofrecen vasijas al sol, aves que cruzan un río invisible. Los pigmentos, hematita, ocre, malaquita, vibran bajo la luz de las antorchas. Las dataciones las sitúan hacia 2600 a.C., más antiguas que la Gran Pirámide. Pero el estilo parece de otro sueño. Más abajo, arcos de piedra se levantan en la oscuridad. Columnas caídas, cubiertas de signos que no son jeroglíficos ni escritura alguna. La doctora El-Basir los toca con la mano enguantada, la piedra aún conserva calor, como si recordara al sol. El viento canta en los conductos, transformado por la arquitectura en melodía. Los antiguos edificaron el silencio para que pudiera cantar. Los radares muestran círculos concéntricos y una plaza central. La forma recuerda a Atlántida más que a cualquier ciudad del desierto. ¿Coincidencia? ¿O eco de un mismo mito? Al caer la tarde aparecen fragmentos de vidrio verde, no de hornos, sino de arena fundida por calor extremo,
el vidrio del desierto libio, quizá de un meteorito. Pero aquí parece obra de una inteligencia olvidada. La noche baja. El frío calla al mundo. La doctora Al-Basir escribe, la ciudad no está muerta. Sueña. En su tienda, escucha el viento moverse como agua entre las dunas. Tal vez la arena no sepulta, sino protege. Tal vez el desierto no sea tumba, sino velo. Cuando la última antorcha se apaga, una arcada emerge bajo la luna y vuelve a hundirse. La ciudad duerme otra vez. El desierto respira. Y la noche guarda el secreto. La noche se reúne en la cresta donde el observatorio respira, una cúpula discreta de piedra y bronce contra un cielo de fuego paciente. El aire es tan claro que deja hablar a las estrellas. Una lente espera sobre su trípode, fría como agua a la luz de la luna. Una mano gira el anillo estriado y el firmamento se acerca un poco, como si respondiera a un nombre suave pronunciado desde la tierra. En el escritorio, notas abiertas junto a una copia del MUL, Apin, tablas babilónicas de hortos y ocasos, curadas hace más de 2 milenios y nacidas de noches aún más antiguas. La tinta brilla apenas, y el corazón adopta el ritmo lento del universo. En este silencio alto, una verdad comienza sin prisa. Esas luces no son solo lejanas, son antiguas y recuerdan. El telescopio descansa sobre las Pléyades, azules y delicadas, un puñado de aliento en la negrura. A veces son 7, a veces 6, sus posiciones cambian con una lentitud que pide vidas enteras de observación. En el siglo II a.C., Hiparco vigiló lo suficiente para escuchar el gozne lento del cielo, la precesión, el desplazamiento soberano de los equinoccios. No gritó. Puso una medida junto a otra y comprendió que incluso la bóveda gira con paciencia secreta. La comprensión suena como una campana baja en el pecho. Más tarde se eleva Aldebarán. En Nata Playa, al sur de Egipto, piedras en círculo señalan solsticios y caminos estelares desde un mundo pastoral de hace 5000 años. En un lomo peruano, las 13 torres de Chanquillo acunan el viaje anual del sol con nada más que horizonte y aliento. Y entre ambos extremos, navegantes polinesios leen carreteras de estrellas y olas como si el mar fuese una escritura larga que el cielo recita. Una brisa entra por la abertura de la cúpula y la vela se inclina. La lente busca una nebulosa, cuna de nuevos soles, polvo y gas que hacen del tiempo una materia. La mente permanece pequeña a propósito, ser vaso basta. Lo que empieza como medición madura en reverencia. La luz estelar es tiempo con forma, mirar es entrar en aire antiguo. Un margen anota, estamos hechos de la misma ceniza que arde en Orión. Los espectros lo confirman con líneas finas, oxígeno, carbono, hierro. La ciencia puede susurrar sin perder verdad. A un lado, la fotografía de engranajes corroídos recuerda al mecanismo de Anticitera, rueda dormida que aún murmura eclipses desde el fondo del mar Egeo. Algunas voces solo resuenan cuando estamos listos. Hacia medianoche aparece un cometa, una pincelada moviéndose por Perseo. No regresará mientras vivamos, y sin embargo alguien, mucho después, heredará el mismo ensueño. La continuidad habita donde la repetición se encuentra con el asombro. En la libreta, fechas de solsticio a solsticio, pequeñas diferencias son guijarros que se palpan con cuidado. Puede ser el instrumento, puede ser polvo en verano, o puede ser el latido fino de la precesión. La pregunta no exige respuesta, exige compañía. Las constelaciones aflojan sus nombres. El cazador se vuelve río, la cola del escorpión remo. No es engaño, es puente. Incluso en Almagesto, incluso en el MUL, Apin, el deseo humano de trenzar patrón y sentido es una plegaria. La vela se acorta. Una última imagen, el halo tenue de una galaxia lejana. La mente piensa en lo que no cabe y, por misericordia, no intenta contenerlo. Las estrellas no piden comprensión, piden presencia. El domo se cierra con un susurro ceremonial. La última línea del registro, quizá no estaba hecho para resolverse, solo para atenderse. El día vendrá y con él el peso ligero del sol. Pero la noche quedará como un residuo suave en las costillas. Las Pléyades se pondrán un poco antes, Orión ascenderá distinto,
y las torres y círculos seguirán sus pactos con el alba. Las estrellas que recuerdan nuestros nombres lo hacen porque los dejamos allí, despacio, una y otra vez, hasta que el cielo aprendió su sonido. Al umbral, la noche ofrece su silencio limpio. Algunas preguntas saben arrullar el sueño, y esta es una. Tal vez nunca estuvo hecho para encontrarse. Tal vez el mapa del cielo sea un río interior. Cerramos los ojos y sentimos su paso, antiguo, sagrado, celeste, llevándonos hacia una orilla que no exige llegada. El monasterio se aferra a la montaña como un pensamiento que se niega a morir. Sus piedras, gastadas por siglos de nieve y silencio, brillan suavemente bajo la luna. Desde lejos parece vacío, pero si uno escucha con atención, entre el viento y los pinos, se oye un sonido leve, del roce de plumas sobre pergamino. Dentro huele a cera, cedro y polvo. Una sola vela arde junto a un escritorio de madera. El monje inclina la cabeza, su respiración empañando el aire frío. La tinta está hecha de hollín y miel, unida con savia de alerce. Se seca con la lentitud de una oración. Afuera, el invierno respira contra los cristales. El mundo se reduce a blanco y silencio. Aquí, sin embargo, nacen palabras, no dichas, sino escritas a la luz lunar. La hermandad cree que la verdad divina solo se revela de noche, cuando la mente se suaviza y el corazón oye lo que la luz oculta. Este lugar existe. Sus ruinas duermen en Meteora, Grecia, donde los monasterios cuelgan de acantilados como nidos de piedra. Otros yacen en Irlanda, en islas como Skellig-Michael, donde monjes grabaron salmos con el mar aún en sus túnicas. Su escritura atravesó los siglos, letras doradas, pigmentos de lapislázuli traídos desde Afganistán. Cada trazo era una ofrenda. Cada silencio, un himno. El monje levanta la vista. La vela titila. La luna se posa en la ventana como una presencia viva. Siente la misma reverencia que los copistas del Lindisfarne o Monte Cassino, esa certeza frágil de que la luz es una escritura sobre el mundo. Su mano sigue su danza lenta. La caligrafía mezcla latín y símbolo, un lenguaje más espiritual que verbal. Entre líneas dibuja pequeñas constelaciones, convencido de que cada palabra debe reflejar una estrella. Copia fragmentos del Liber Somniorum, el libro de los sueños. Pocos ejemplares sobrevivieron. Se dice que sus frases transformaban a quienes las leían demasiado tarde. Bajo los arcos del claustro, los otros monjes caminan en silencio. Solo suenan los pasos y el pasar de las páginas. Tinta, pergamino y aliento, una trinidad de devoción. En los archivos duermen pergaminos más antiguos. Algunos muestran mapas estelares del año 812, otros las manos del Manus Dei. Los estudiosos futuros admirarán su exactitud, geometría envuelta en fe. La noche se espesa. La vela se consume. En el patio, una campana suena, no para rezar, sino para detenerse. El monje deja la pluma y cierra los ojos. La tinta mancha sus dedos, parece memoria, el peso de algo escrito para sobrevivir a quien lo escribió. Fuera, la nieve cae, lenta, paciente, como una bendición. Cubre la piedra, la puerta, el techo que ha guardado oración durante 1000 años. Cada copo, un instante. Cada instante, una palabra no dicha. Cuando amanezca, la escritura se detendrá. El día es demasiado brillante. Pero entre la luna y el alba, el mundo ha sido escrito otra vez, línea por línea, en silencio. Y quizá esas palabras, aún dormidas en los archivos del tiempo, siguen respirando esta noche, esperando otra mano, otra luna, otro silencio. Bajo la vieja catedral hay un corredor del color del incienso olvidado. Las piedras transpiran y el aire huele a cera, a pergamino y a tiempo. Al final, una puerta ennegrecida por siglos de silencio. Detrás, el aire respira distinto, lento, reverente, casi humano. Es la biblioteca de los santos borrados. Los estantes se curvan bajo el peso de manuscritos cuyos nombres fueron raspados. Sus lomos crujen como suspiros. Cuando se tocan, las páginas tiemblan, sorprendidas de ser recordadas.
El polvo brilla en los delgados haces de luz que entran por las rejas de hierro. Nada habla en voz alta, y sin embargo el silencio no es vacío. Se cuenta que en el siglo XII, durante el pontificado de Inocencio III, ciertos monasterios recibieron la orden de destruir los textos que veneraban a santos prohibidos. Algunos monjes desobedecieron, borraron nombres, rasparon rostros, y escondieron los libros en las catacumbas. Las palabras sobrevivieron, como respiración bajo el hielo. En 1894, restauradores que trabajaban bajo la abadía de Saint-Aubin, en Angers, hallaron un pasaje sellado. Dentro había volúmenes cubiertos de moho, pero aún perfumados con mirra. La tinta, desvaída, resplandecía débilmente, a causa, dirían luego los químicos, del fósforo en los pigmentos medievales. Los monjes habían escrito su rebelión con luz. La bibliotecaria actual camina entre los estantes con una lámpara. Sus guantes son delgados, sus manos temblorosas por respeto. Abre un códice al azar. Comienza así: a los que sirvieron y no fueron recordados, que este silencio sea nuestro coro. Las letras son suaves, los márgenes florecen con estrellas. Entre líneas, los espacios borrados forman aureolas donde antes hubo nombres. Lea la luz de la luna, la electricidad asusta a las tintas antiguas. Bajo la claridad lunar, las páginas parecen respirar. Algunas palabras solo aparecen cuando la vela titila, como si los santos decidieran cuándo mostrarse. Entre los textos hay historias casi perdidas. Un sanador de Carcasona que curaba con cantos de agua y sal. Una mujer llamada Aveline que soñó el cielo hecho cristal y lo quebró con su voz. Un monje anónimo que escribió un evangelio donde el perdón no tenía opuesto. Todos fueron borrados del canon. Pero aquí, bajo piedra y siglo, aún existen en su ausencia. La bibliotecaria copia un fragmento. Los eruditos compararán su trabajo con los palimpsestos de Sinaí o Rávena. El pasado nunca muere, solo cambia de caligrafía. Algo se mueve, páginas que suspiran sin viento. La luz tiembla. Entre los estantes parece formarse una figura hecha de polvo y memoria. No da miedo, escucha. Los santos habitan el aire de sus nombres olvidados. Cada libro brilla de modo distinto, uno huele a mar, otro a hierro. Algunos llevan sellos de órdenes extinguidas, cátaros, beguinas, joaquinistas. La bibliotecaria acaricia los emblemas, círculos, llamas sin humo. Piensa en las vidas contenidas entre esas hojas. Tinta de cenizas. Pergamino de piel. Fe de silencio. En la distancia, las campanas marcan medianoche. La vibración atraviesa la piedra, los estantes, las almas borradas. El sonido no resuena, permanece. Cierra el último volumen. No tiene título, solo la huella de una mano. Pone la suya encima y siente calor. Al irse, no cierra con llave. Sabe que los muertos no necesitan defensa. Necesitan testigos. Y mientras sube las escaleras, la lámpara se apaga. Abajo, en la oscuridad paciente, los santos borrados siguen escribiéndose, letra a letra, en la memoria callada de la tierra. En el borde de la estepa, donde los juncos susurran como voces dormidas, hay un río que no obedece al mar. Corre hacia las montañas, plateado entre las sombras, como si recordara un tiempo anterior a la gravedad. Los lugareños lo llaman el río que regresa. Durante siglos, los pastores dicen que el agua vuelve a casa cada noche, atraída por algo invisible. De día avanza, como todos los ríos. Pero al caer el sol, el cauce se detiene, tiembla, y poco a poco retrocede, el pulso de la tierra exhalando su memoria. No es solo leyenda. Hay ríos que cambian su curso, el Araguari en Brasil, el Tonlé Sap en Camboya. Pero este, escondido entre mito y mapa, fluye al revés sin luna ni marea. En el siglo XIX, un naturalista austríaco, Emil von Hartmann, afirmó haberlo seguido por las llanuras de Asia Central. En los fragmentos que quedan de su diario escribió: el agua canta, como aire a través de un hueso hueco. Habló de aldeas que ofrecían leche al río cada luna nueva,
creyendo que llevaba los nombres de sus ancestros corriente arriba, hacia las montañas de los muertos. Al anochecer, la niebla cubre la orilla. El barquero espera en su bote angosto, su madera oscurecida por años de escucha. No habla, solo hace un gesto para que el viajero suba. El agua los arrastra en silencio contra la pendiente, un movimiento que parece memoria rebobinada. Las orillas pasan, sauces desnudos, santuarios, puentes deshechos. El barquero tiene los ojos pálidos. Tararea una melodía sin principio ni fin. Tal vez es oración. Tal vez costumbre. En ese sonido hay distancia y regreso. Más adelante, la niebla oculta una curva donde el río desaparece bajo los acantilados. Algunos dicen que penetra la tierra y resurge más allá, convertido en otro río. Otros creen que nunca vuelve, que alimenta un corazón profundo bajo el mundo. Al llegar a la otra orilla, el viajero pisa piedras frías como la luna. El barquero no acepta monedas. Levanta una mano, el mismo gesto hallado en tallas antiguas cerca del mar de Aral, figuras despidiendo al sol poniente. Tal vez todos los ríos aprendieron de ese adiós. El cauce brilla débilmente bajo las estrellas. Plancton luminoso, quizá, o minerales que respiran. Pero parece vivo, consciente, como si el agua pensara. El viento calla. En el silencio, el sonido del río cambia, ya no corre, sino que respira. Un pulso bajo, como el mar en una concha. Parece recordarnos que el tiempo no avanza, gira. Todo final vuelve a su origen. El bote se aleja, flotando sin remo. La niebla envuelve la corriente hasta que solo queda una cinta plateada que se pierde en la oscuridad. Quizá eso sea la memoria, una marea que olvida para volver a encontrar. Al amanecer, el río seguirá su curso normal, como si nada hubiera ocurrido. Pero los que lo vieron dirán que el agua envejeció. Algunos creen que los dioses lo hicieron así, para recordarnos que todo viaje, incluso la muerte, es solo un regreso. En lo profundo de la selva, donde el aire sabe a lluvia y tierra, se alza un templo que no despierta. Sus torres se inclinan bajo lianas más antiguas que los imperios. Las aves no anidan allí. Ni siquiera el viento se atreve a perturbar su sueño. Durante siglos, exploradores buscaron este lugar, un templo sin altar, sin sacerdote, sin fuego. Los lugareños lo llamaban Inti Sumac, el sol que duerme. En las leyendas incaicas se decía que era un santuario oculto más allá del amanecer, construido por quienes quisieron dejar reposar al sol. En 1912, el arqueólogo peruano Aurelio Vargas registró fragmentos de tradición oral cerca de Cusco, relatos de una escalera de oro que descendía hacia el bosque, donde la luz olvida su nombre. Desapareció meses después, sus notas fueron halladas junto al río Urubamba. Entre sus bocetos aparecían terrazas concéntricas en forma de ojos y un símbolo del sol cerrado, con los rayos doblados hacia adentro. Al caer la tarde, la niebla se adhiere a los árboles. La selva respira. Entonces surge una forma, piedra que refleja el último fuego del día. Una puerta tallada en basalto, enmarcada por serpientes y espirales. Dentro, la luz se detiene. La cámara es circular, inmensa. En las paredes, el sol aparece dormido, los párpados grabados en piedra. En el centro, un disco de obsidiana, tan pulido que ninguna imagen se refleja. Dicen que el templo se erigió tras un gran eclipse, quizás el de 1452. Los sacerdotes, temiendo haber agotado la paciencia del astro, decidieron dejarlo dormir. Tallaron su descanso en piedra. Los vestigios confirman esa época, cerámicas con soles espirales, rayos doblados. Bajo el piso, restos de hogueras nocturnas y ofrendas selladas de coca, oro y obsidiana. Todo intacto. Todo ofrecido al silencio. Dentro, la temperatura desciende. Cada sonido se apaga. El corazón se aquieta. El templo parece aún creer que el sol duerme y se niega a despertarlo. Una inscripción en la base dice, Amakachanchu, Intiyuyaitamikuita. No despiertes al sol que sueña. A medianoche, un resplandor leve surge de las piedras mismas.
Los científicos hablan de minerales luminiscentes, pero el brillo se siente más antiguo, como una respiración contenida en roca. La última frase en el cuaderno de Vargas dice: vi el rostro del sol dormido y en su descanso comprendí la misericordia.